sportiello senti diciamo oggi quando uscì lo vedo spieghi se ti attacco giù sono un po' bebola oh ma dai ma che fa tu faccia ma scherzà oh ma io ci vuole vai mari ma cosa oh ma che cazzo sei ti madonna comunque il suo gioco è poco scrittato porco 2 non c'è niente da fare cioè veramente ho poco scrittato non ci posso credere cioè samuele faccio i portieri pia la palla e la lascia cioè e fa gol ma te mi conti c'è io non so veramente la madonna quante troie davanti dai ok ottimo intervento nel quartiere mando ma che cazzo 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 va bene va bene va bene dai ma vabbè dai vabbè vabbè ma dai ma vaffanculo ma vaffanculo ma salta le quant'è che il giocato di salta non mi lo so beh salta ma vaffanculo ma vaffanculo ma vaffanculo ma io non so c'ho i carlin in testa addio santo vabbè ma questo non è fallo eh cioè era il minimo veramente cioè vabbè volevi vabbè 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 ma questo è fallo eh cioè che non ti schiava veramente oh vabbè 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 oddio cane ma la mia ma sta nazione vai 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 cheat ma non c'è basta guarda non c'è guarda veramente e marco veramente sei di quello non era fallo quello non era fallo va bene io vado sto rosica troppo perché non c'ho un'arma degli aggiornamenti a fuoco mo me ho vissia prima vado in una cassa dei rifornimenti tra tutte le armi faccio un scalpo posso dire come fare baseball un colpo sulla gamba in ozzo di usato la via sportieri eeeh che riso il mio riso bello e buono già perché quando riso è bello è anche buono e in più il mio riso è protetto sottovuoto sottovuoto così è sempre come appena raccolto e qui si vede con riso scotti fai sempre bella figura si? dottor scotti certo che è suo ma è anche mio lei lo fa io lo mangio riso scotti l'unico riso in abito da sera l'arbitro dà il via alla seconda tiziano credo sia arrivando piano piano al limite giro cane non porta cioè che coglione guarda guarda sono popolenti ma internet di merda proprio porco due che c'entra internet con la velocità? guarda sono popolenti cioè sono popolenti popolenti Marco te prego salvatela clip te prego salvatela ma si si questa la salvo tutta ci sono metri a disposizione io ma madonna madonna proprio c'è madonna popolenta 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 ammigo ammigo oh oh oddio ma guarda sta zitto popolenta è madonna eh io veramente veramente i burtoni proprio sono scena sto piangendo è la palla punta la porta incredibile madonna c'è va bene va bene oh ma che pippe sto a trovare oggi online è già il secondo turno che faccio pure io su fifa tutti i seghi io adesso ho due classi normali oh tea siii dai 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 vabbè No, vabbè, lo spigarello, la mia figa me l'ha messa al culo, po' la culenta, va a manca già, non ho disperazione, niente, oh! Che cazzo è tu, eh! Sì, sì, non c'è dubbio, c'è stato il battaglio, ma... Puttà! Puttà! Che cazzo di gol! Che cazzo di gol hai fatto! Che cazzo di gol hai fatto! Ma stai a scherzà! Non stai a scherzà! Cioè, veramente, veramente, guarda! Lo script, questo gioco, lo script, proprio, madonna, ho appunto! Santo Dio, santo Dio, maiale! Santo, santo, porco, Dio! Lo giuro che sto piangendo, regà! Madonna, porco, due! Porco, due, porco, guarda, eh! Un gol, Samuera, non ti neanche ho immaginato, niente, veramente, oh! Che gol di merda, oh! Poi la rivincita! Madonna, niente, che gol di merda! Poi la... Ma lo... Ma... ... ... Poi... S Blake...